Рамзанан кӀанта Адамо герз толлуш соревнованешкахь толам баккхар Рамзанан лааме царна дихкина ду, хӀунда аьлча ша Нохчийчохь куьйгалхо ма-хӀоьттина, и уггаре хила лууш хӀуманна тӀехь тӀаьхьаваьлла лелаш ву иза, ша уггаре хьекъал долуш ву алийта лууш, шена академик яккхийтина цо, ша уггаре спортсмен ву алийта лууш, мастер спорта по боксу, юха Ӏаьржа пояс тхэквондо даккхийтина цо, ма вайн цара лелош дерг гуш ду, цара дуьйцург гуш ду, и уьш вундеркинчу бу ала меттиг баьлла бац, цундела гуттаре тамашийна хӀума ду, 15 шо бен дош долу беро Ӏедал герз тоха Ӏамийна волу белхалочуьнгара толам баккхар.